Шупашкарта ҫулсерен «Кӗмӗл сасӑ» фестиваль иртет. Тӗрлӗ регионта пурӑнакан чӑваш юрӑҫисем хутшӑнаҫҫӗ унта. Артистсем сасӑ уҫлӑхӗпе ҫеҫ мар, чӑваш тӗриллӗ тумпа та палӑрма тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хальхинче гала-концертра мар, конкурсӑн суйлав турӗнче пулса курчӗ. Эстрада артисчӗсем мӗнле ҫурални пирки пирӗн тепӗр сюжетра. Кӑҫал конкурса хутшӑнакансен йышӗ пӗлтӗрхинчен ытларах. Суйлава 47 ҫын килнӗ. Ҫамрӑксенчен чылайӑшӗ эстрада юррин сумлӑ ӑмӑртӑвне пӗрремӗш хут хутшӑнать. Анчах парӑнма юратманнисем ҫултан-ҫул конкурса килеҫҫӗ. Хамӑн пуласлӑха кӑтартма, хамӑн пултарулӑха кӑтартма килтӗм ку конкурса. Ҫӗнӗ юрӑ хатӗрлерӗм. Мӗнле калас, эп ҫӗр ҫинче пуррине ҫынсем курччӑр тесе килтӗм. Юрӑ суйласа илтӗм. Юрату юрри, Натали ятлӑ, хаваслӑ юрӑ, ҫӑмӑл юрӑ, ҫӑмӑл это Рыбкин сӑввипе Василий Степанов кӗвӗленӗ юрӑ. Ма вӑл килӗшет, эп ҫав юрӑпа хама ҫӑмӑл туятӑп. Тӳресем хӑйсен ӗҫӗ пирки манмарӗҫ. Ҫамрӑксем сцена ҫинче еплерех хусканусем, мӗнлерех нотӑсене илнине тимлӗн сӑнаса ларчӗҫ. 15-мӗш хут иртекен конкурс «Кӗмӗл сасӑ» эстрада юрӑҫисен конкурс фестивалӗ. Чӑннипех те вӑл кирлӗ конкурс тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫӳллӗ шайра иртет юлашки ҫулсенче вӑл чӑннипех те тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак конкурс вӑл питӗ кирлӗ ҫамрӑк юрӑҫсене сцена ҫине тухма, хӑйсен вӑйӗсене, хӑйсен ӑсталӑхӗсене тӗрӗслесе пӑхма. Кӑҫал тӗрӗслеме пулать хамӑн ӑсталӑха. Вӗренсе тухма пулать паллах. А танлаштарса ӗҫлеме, малалла ӑнтӑлма, туртӑнма, паллах, конкурссем питӗ кирлӗ. Жюри хӗрсемпе каччӑсем мӗн тӑхӑннине те хак парать. Сцена ҫине чӑваш тӗрри тума тухмалла. Ҫапах та тӗп хаклав артист ӑсталӑхӗ. Жюри шучӗпе ку енӗпе Патӑрьел районӗнчи Сергей Лекерева ҫитекенни пулмарӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Дмитрий Ковалев, Антон Вовк.